Mae hyn yn joc. Dod i fan hyn a ffwr y Sadwrn. Wel, beth arall sy'n gen ti neud? Wel, aros yn y gwely neu chwarae â fy Xbox. Paid y siarad, lol. Mae'n wych allan am yr yn awr, ia. Ond mae hyn yn boring. Dydy o ddim. Edrych o di gwmpas. Be ti'n weld? Tywod a dŵr a thywod a lot o sbwriel. Dydy'r sbwriel ddim i fod yma. Nac ydy. Dyna pam dyn ni yma i gririo sbwriel yma. Mae na lot o sbwriel. Ble ti'n dechrau? Wel, wrth ein traed wrth gwrs. Reit, dyma'r cyntaf. Potel o coc. Sut mae potel coc wedi cyrraedd y traeth? Rhywun di feddwl wedi ffathlu hi. Ond mae hi'n wag a does dim use iddi eto. Mae'n arwydd acw yn glir. Ewch a'ch sbwriel adre gyda chi. Beth am ni fynd yn nes at y dŵr? Mae yna lawer o sbwriel wrth lan y dŵr. Edrychwch, carten llaeth, bocs plastig, ffwrc plastig, bagiau creision. Dyna ni. Dyn ni wedi codi 10 darn o sbwriel. Gawn ni fynd i chwarae rwan? Hei, aroswch, beth i fan hyn? Beth sy'n gen ti? Potel win wag. Potel coc, potel win, sbwriel ydi potel yn y fan yma. Ie, ond mae rhywbeth yn y botel. Agor hi, gawn ni weld. Mae cortyn yn dyn. Aros! Mae o'n symud! Dyna fo! Wel wir, mae'n edrych fel don o bapur. Papur, tynnu allan. Ar y deg, fe rhywg o papur. Dyma fo. Waw! Edrychwch ar y chlin. Mae'n edrych fel llong. Mae'n enw o dan y llun. Oes, ond dydy e ddim yn glir iawn. Hys paniola? Ac mae'r Jolly Roger yn hedfan ar y hwylbren. Beth ydy Jolly Roger? Wel, banner o moladron wrth gwrs. Pobl ddrwg. Roedd ewn ymosod ar longau ac yn dwy'n tesol. Mae'n neges ar y cefn. Mae'n neges ar y cefn? Mae'n edrych fel map. Drwch a be mae'n i ddweud? Mae trysor yn ogoff fan ganog. Hei, mae fy chwaed y gwybod ble mae ogoff. Dwi'n mynd i foni o hi. Edrycha, John fan acw. Dwi'n gweld cyst ac mae'n llawn o ddannau ail. Gan i gadw trysor wyt ti'n meddwl? Mari, dwi wedi ffeindio'r potel y map a dweud bod trysor yn Llanlanog. Wyt ti wedi bod yn yr ogoff? Do. Mae'n bocs mewn pren. Na, beth oedd ynddo fo? Y llawn o beri air ac arian? Ydyn nhw werthfawr? Be ti'n feddwl y llawn? Siocled? Mari, lle wyt ti? Yr hyn! Wel, beth sy'n bod? Mae gas gen i fy chwaer fawr. Pam? Mae Mari'n glyn iawn. Mae hi'n gwylio tu o'r i creigiau. Hi ti wedi roi'r botel yn y dŵr. Trec oedd y caffan. Mari! Wel, yr hen gynaweth. Lle mae hi?